I've had nothing Dottore Senta, professor, scusi, ma quanto c'è da... Che cosa urli? Che cosa urli? Devi stare in silenzio, non devi fare rumore, devi parlare piano Questo è un ospedale, capito? Non devi toccare niente, e non devi rompere niente, altrimenti rompo la testa Chiaro? Silenzio Silenzio Senta, professor, scusi, ma quanto c'è... All you do is take I am right here You don't see me You're blinded by doubt And selfish greed Come back to reality We go from... Via, via, via! Vabbè, io vado che è meglio, eh? Vabbè, io vabbè... Vabbè, io vabbè... Vabbè, io vabbè...